Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigrisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kay mahal si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Maray na aga Bulkang Mayon. Good morning Tabaco City. Siyempre dyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, War. Good morning!
Magandang umaga po, Ma'am Kathleen Belica Dumantay. Kay Ma'am Malulim, Ma'am Gloria Bueno, kay Ma'am Joy Cargulyo. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 29 na palan kita ngunyan kang bulan na Abril taon 2026. Rongal daw na sa natapos na so Abril. Sabayan po nindoan sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-ori-istorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, April 29, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siring man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Day nanggad nindo paglingawanan sa kuyang tugon. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, tamalang supo. Sigurado libak ang aaboto nindo kaya. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduanan sa muya man pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya mo niyan. Paki-guide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala kaya Lord. Patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana po ini. An sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Kanya na Miyerkules, 29 kita kang Abril taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. O di sarungal daw na sa natabi mga tugang. Goodbye na kita sa bulan kang Abril. Sa aga pitya 30 na pala na di. Goodbye Abril. Welcome bulan kang Mayo. Agwa di Mayo. Pero nainot na sa Agwa di Mayo ano. May mga nakagingal daw pahit sa mga paguran. Digdi po sa satuyang area ano, digdi sa may parting first district kang probinsya ni Nalbay. Kamusta po Ma'am Joy? Ano lamang? Uy, may mga graduation ano? Kaliwat ka na sa mga graduation kang nasa mga yaon dyan nagkaklase sa koleyo. May mga graduation na mangyayari. Congratulations po naman sa mga estudyante kang Tiwi Community College dyan sa Banwaan kang Tiwi. Graduation pa lang sa Agatabi Primong Wilson. Miglinog na naman ka sa bagong aga sa Tiwi adi. Kan sarong banggi naglinog man Kreto 4.0 magnitude. Kaso bago 1.5 magnitude. Piglinog na nalinog na naman sa TV. Ano tabi Primong Wilson? May magraduar ka lamang. Di congratulations po duman sa mga magraduar sa aga. Kadaklan na mga estudyante dyan sa Tiwi Community College, taga Tiwi, Malinaw, yung mga pagtaraning na munisipyo, may mga taga-tabako man dyan. Ayun. Congratulations po sa Indo! Lalo na sa mga magurang na grabing sakripisyo. Sabi ko na nga ni sa mga magraduar tabi dyan, tayo muna mag-aragom. Tumabang muna kamo sa mga magurang nindo. Bata ngunyan, mahal kang barakalon. Pag uminaragom kamo, gastusan pa kamo. Pagtabang na muna kamo sa mga magurang nindo. Maghanap ki tul-tul na trabaho. Bako na maparagom tulos ka mo. Yo. Tapos pag nagparagom ka mo, magastos na naman sumagurang nindo. Iba na ngayon niya ng panahon bagatabi si Javier Bunsa. Kag inot na panahon, pag gusto mo na magagumbala ka sa buhay mo, ikan magastos. Dahil mo dapat pagublion sumagurang mo, taday magkigagastos. Kaya kang magom ka kang inot na panahon, magsumikap ka. Dapat igwa ka kipang gasto. Bako naiasa mo sa magurang mo. Ngunyan iba na pag nag-agom ngunyan sa mga aki, papagastusun pa sa mga ina, sa mga magurang. Ngayon pa. Magom na ngayon ako. Mapagkasal kami. Andaan mo ngayon kami. Pangyari. Sumagurang man, kupot-kupot na. Kata na nga ni Teosuna, mangungutang sa Bombay. Nga ning makahanda sa napagarbo sa kasal. Tapos pagkwirintahan, utang digdi, utang duman. Pangyari sa kinaba. Uyanan mga riparo tango niya.
Miyerkules kasuod may dakulang ganap dyan sa Malinaw Albay, dyan sa local government unit. Taigwa ki duwang aki nin Malinaw noon ang tinawanin onra asin recognition kang local government unit kang Malinaw asin Sangguniang Bayan. Ining duwang ini taga dyan ini sa Malinaw, saro taga Tuliw, saro taga Labnig, na pinakaenot na naging general sa Philippine National Police and the BFP, Bureau of Fire Protection. Tinawanin na onra parangal kang LGU kasudma sa paagi nin SB resolution ang duwang general, primerong naging general na taga Malinaw. Sabi nga ni Mayor Shi, ako gaya taga Malinaw man, hashtag taga Malinaw non Uragon. Yeah. O ni si Sir Javier taga Malinaw man ini. Dapat na maging kaya ma-inspire sa tuyang mga kababayan na idigdi sa banwaan nga ini guamang kita ki mga naging successful and mga nagkakaput ki mga haralangkaw na posisyon sa gobyerno. Yo, congratulations po naman kay Police Brigadier General Cansilao and kay Chief o kaya kay Fire Chief Superintendent Kapus. Tad-tad tapag re-restoryahan tayo. May mga istorya pala nining mga naging general dyan sa Malinaw. Ini ang kainot-inotin na naging general dyan sa Malinaw databi. Tama ka noy, amoks tapos wawalatan ki 5 aki tapos tatamuyawon pa sa mga magurang. Ang pagkaaki ngaya kan sa mga aki, iwawalat pa sa magurang, so magurang pa sumaaling hiling naninduyan. Kaya dahil katapusan tabi ang sakripisyo kan mga magurang. Una nindo ang mga magurang pagkatapos nindo kang pagklase, maaragom kamo, maaraki kamo, itatao na naman nindo sa mga aki nindo sa magurang nindo, yun na naman maalaga. Kaya mga magurang dahil kikipay-ngalo. Di ba nahiling nindo? So mga aki, pag nag-araki na, iwawalat sa magurang ninda. So mga lola-lolo, yun maarlaga sa makwapo. Inaig ko po. Daing katapusan na sakripisyo kan mga magura. Kaya tabi so mga graduar tabi, isip-isip mo na kamo takamahal na patabi kunyang kambugas. Dahil ka pa makabakal ki 20 pesos na bugas dyan sa inipi, mapila ka dyan alawigon. Diyan ka na makaturog sa luwas kang warehouse kang inipi. Nganing makabakal ka kay 20 pesos tabi, choter sulyander. Yung 20 pesos mapila ka kay palawigo. Diyan ka na makaturog. Kaya agum pa ka mo. O maragom pa ka mo. Dahil ka nga ngayon nakakabakal kibrip mo, maagom ka pa. Dahil mo nga ngayon nababaklanan sa diri mo kibrip, tapos maagom ka. Mabuhay po ang gabos na Malinaw noon hanggang gustuhon mabuhay. Sabi ni Sir Javier. Ayo, so kasud may ni. Ayo. Sige tapag re-restoryahan tayo. Oy, singil po sa konsumo kang kuryente kang aleko.
Mapapamuda na naman kita kay Necho Terso. May paglangkaw ngunya na Abril. Ano ba nang asahan ta? Siyempre, malangkaw. Gari nga yan naman nabibigla sa mga konsumidores kang aliko. Tali nga natabi nindo. Gari nga ya, biglang langkaw naman sa samuyang bilngo niya na Abril. Ano na tayo? Ayan tabi mga tugang mga kabayanan, mga reparon tango niya na Miyerkules. Yo, alas 7:22. Karamon tamo na tabi mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Tanganing sigurado kita hata kung may mga dudurumanon kita, aramon ta. Nasa linya ang Pag-asa. Taon-taon pagkatapos ng Pag-asa, may report si Sir Tony. Standby muna Sir Tony ha. Pag-asa, good morning! Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies sa ating bansa at dala pa rin ho nito ang mainit at malinsang panahon sa halos buong kapuluan. Sa araw na ito ay mababa ang tsansa ng widespread o malawakang pagbuhos ng ulan, liban na lamang sa mga localized at panandalian na pagkidlat pagkulog. Sa kasalukuyan, wala rin ho tayong minomonitor na low pressure area sa loob ng ating area of responsibility, and at least in the next 2 to 3 days, wala tayong inaasahan na papasok sa ating PAR. Sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, patuloy pa rin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin sa Metro Manila at natitirang bahagi pa po ng Luzon. So sa umaga hanggang tanghali, generally fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon, at pagdating naman ng hapon at gabi ay may chance ho tayo ng mga localized thunderstorms. Mga panandalian lamang ho na pagbuhos ng ulan, especially ho dito sa eastern section ng bansa at sa southern Luzon. Samantala, para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 26 to 35 ang inaasahang magiging agwat. Sa Baguio ay 17 to 25 degrees Celsius, 25 to 33 sa Lawag City. Sa Tuguegarao ay 24 to 36 degrees Celsius. Sa Legazpi naman ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay 23 to 33 ang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Baguio City, ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa araw na ito ay 17 to 25 degrees Celsius. Samantala sa Visayas at Mindanao, mababa rin ho yung tsansa ng mga malawakang pag-ulan sa ngayon, liban sa mga localized thunderstorms. Hindi natin inaalis ang mga tsansa ng mga daglian na pagbuhos ng ulan, lalong-lalo po sa hapon at gabi. Sa Tacloban, 26 to 33 ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu ay 27 to 33, 26 to 33 sa Iloilo. Sa Puerto Princesa City ay 26 to 34 degrees Celsius, 27 to 34 naman sa Calayan Islands, 25 to 34 sa Zamboanga City. Sa Cagayan de Oro ay 27 to 33 at 25 to 34 naman sa Davao City. Kahapon po ay nakapagtala tayo ng 38 hanggang sa 40 degrees Celsius na maximum heat index dito sa Kamaynilaan. Nasa extreme caution level ho yan. Habang sa Pili, Camarines Sur, Sangli Point, Cavite at Tumangas, Iloilo, nakapagtala po tayo ng danger, nasa danger level, o yun po yung isa sa mga ilan sa pinakamataas na nagtala po ng mataas na heat index kahapon. Wherein sa Pili, Camarines Sur, nakapagtala po tayo ng 45 degrees Celsius na maximum heat index, 43 degrees Celsius naman po sa Sangli Point, Cavite at Tumangas, Iloilo. Nasa danger level ho yan. Habang sa forecast natin sa araw na ito dito sa Metro Manila, 38 to 39 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat o magiging maximum heat index natin sa araw na ito, habang sa Sangli Point, Cavite naman ay pwedeng umabot sa danger level na 43 degrees Celsius po. So, ibig sabihin, patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan. Hanggat maaari po, iwasan muna ang direct exposure sa sunlight, especially po sa katanghalian at early afternoon. At maging hydrated po tayo. At iwasan muna ang mga rigid activities na maaari pong magdulot ng mga heat stress, heat cramps, or even heat strokes. At sa ngayon, wala po tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi na ating mga baybayin dagat. Panayad hanggang sa ang Saturday is 5:35 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:13 ng gabi.
Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Hulutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan po tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang magiging kamugtakan kan panahon. Mainit pa man gararay. Maswerte lang sa mga pig-uran-uran. So, patak-patak sa dang uran ano. Buro baribisa na. Maswerte so nababaribi. Suday nababaribi rakman. Yo, mainit pa man giraray tabian sa tuyang panahon. Sige, alas 7:27 na mga tugang mga kabayan. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Ansyen po sina. Madalion dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, MBY Dormitory, safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylene, uhayo gozaimasu. Ingat po, permi. Sir Lloyd Chente Jr. Kamusta? Maray nahagasay mo. Siring man ang programa pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Sa gayon mo kami Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, ang prinsesa sa puso mi. Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, Ikaw na aking reyna. Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Nagdaraga Siyempre kasabay taman dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. kaugma. Yan ang perting kapartner pagkaagatabi, Sir Lloyd. Yan po mga tugang, mga kabayan, ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Ikauya Kamaning maaraman ko Serbisyo Asin Reparo. Kuya mo Na ika na magduwa-duwa Sige po mga tugang, alas 7:29 na. May gusto ka sa kuya Ako man po garari ang sa indong lingkod, Manny Moxea. Si Mr. Hulbutan na tabi ni. Baad na magustuhan Hindi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Wednesday po kita ngunyan, Miyerkules. Talagang matapay ka Petsa 29 kita kang Abril, taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano patabi pigalata. Bighahala Doro diretso na kita, Manay Gina Malaguinho, Cavite. Serbisyo Asin Reparo. May gusto ka sa kuya Sige. Sabihon mo Alas 7:30 na. Uy, mga kawani ng gobyerno, dapat yaw na kamo sa opisina nindo ha. ng bitan Ang laog bagang ngunyan alas 7, sundo alas 6 nin banggi. Natamantad Tapag Biyernes, pag Friday, nakamong laog. Ayo, sa bagay sa Biyernes, pitsa 1, regular holiday adi. Labor Day. Labor Day. Ayo, sa Biyernes, Labor Day pala na di.
Sarong aldaw na sa natabi manay Gina, tapos na ang Abril. Palaog na kita sa bulan kang Mayo. Ini natabi sa bulan kang apod kay ni piristahan. Siguradong magkakaubusan na naman kayo niyan mga mga urig. Kumusta na pala ang presyo ko niyan kang urig? Sige, bahala na gaya. Pero maging practical po kita, argo niya na may krisis kita. Kaya lang kita baga ang ugali tang mga Pilipino, day bali mangutang kita. Basta may igwasan na kita kiihanda na ipapakaon sa satuyang mga amigos, amigas. Baka maski na mangutang kita, tamaskupog ngaya. Makasupog ngaya naman sa mga parientista na madirigdi, makikipiesta, day kitang handa. Kaya so iba tabi manay Gina, ang gigibom, nanungutang sa Bombay, kung saan, para sa na may ihanda. Ang pagkatapos kang piyesta, yun ayan, nga. Sayin daw na ngaya kita makuha kay itong pang inutang ta. Bata may porsyento ngaya ito. Nagkalitsi-litsi na kita. Ang problema ta, pinakaon mo na nga ni sa mga bisita mo, sinupunan pa sa imong luto. Puros man niya taba manan luto kay ito. Puros na sana ngaya berdura. Yugon mo yan, pinakaon mo na, sinupunan pa so, handa mo tabi Sir Lloyd. Di ba? Ano daw kung ngaya day nakamukan ng mga utang-utang nang kung ano sa nang abutan dyan, sabi ko baga sa indok kung ano sanaan mabaro-baro. Day kay puan kimagarbong mga paguruhanda ta na-adaptar tabagayan na mga arugan, hindi kung sa'yo tama na-adaptar yan mga paguruhanda sa piestakan. Ta makasupog nga kung ano maabutan dyan kang bisita mo, iyosan ang pakauna. Halimbawa kung nag-abot dyan sa Indo, tuyuan sa Indong isira, di tuyo man ni pakakan mo. Kung kumakan sinda, di kumakan. Pero kung dahi, labot man nga ninda. Iyo, kaysa mangungutang kang biyo, mangungutang ka, tapos ikaman sa namang problema pagbayad, bay na. Tapos susupunan pa suluto mo. Diyos ko na sana. Ayo. Bako naman na bata ko may krisis baga. Tapanda pa ka mo. Bay na. Bata baga pag Mayo, kadaklan may pista di. So, piristahan niya na bulan na yan. Okay, sige. Alas 7:34 tabi mga tugang, kasuod na hapon, bandang alas 2, may duwang aki nin malinaw nun. Ang pigtawan po nin onra asin pag-rekognisar dyan sa lokal na gobyerno kang Malinaw, asin dyan sa Sangguniang Bayan. Si Police Brigadier General Glicerio C. Cansilao. Ini po ang direktor kang anti-kidnapping group kang Philippine National Police. Initabi si General Cansilao, taga dyan pala nini sa Tuliw, Manay Gina. Pinangaki dyan sa Tuliw, aki ni Malinaw noon. Ini ang primero man na naging general. Aki ni Malinaw noon, primerong general na taga Malinaw Albay. So kaya pigtawan ni na onra asin pagrekognisar kan sa tuyang lokal na gobyerno sa panginginot ni Mayor Shi. Tapos kan Sangguniang Bayan, nagkaigwa ki seremonya kasuod ma. Dyan po sa local government unit dyan sa munisipyo kang Malinaw. Ang istorya ni General Cansilao, mga tugang, dyan sila naka-star sa Barangay Tuliw.
Paglaog niya sa PNP, from lowest rank gari nag-agiman mo na sa PO1. So nakasanayan tabagang apod na PO1. Hasta kay ito nakalog sa PO1 kung sain-sain na assign dyan sa Mindanao. Ngunyan ang sabi duman tabi Madam Maylin, good morning, na gari ngaya ang istorya kang sayang pagpulis, nakapulis na baga siya, di nag-training, inisuros from darak na tigapod, PO1 na siya, nasa tulo siya dyan sa Mindanao, na kung sain matindi subarakbakan pagkang inot na mga panahon dyan sa mga abusaya. Gari nagdesisyon siya na ngaya ma-resign ngaya ako. Kundi pag-abot duman sa headquarters kang PNP, imbis na mag-resign, nag-apply para sa PNPA, so Philippine National Police Military Academy, tama ba? Duman sa akademya. Nganyan, naswertihan man, nakapasar, o kaya nag-PNPA. So pagkagraduar niya naman sa training, pagluwas niya, officer na siya. From PO1, tapos nag-training giraray, naging opisyal. Naging opisyal. So po na ito, opisyal na siya, na-assign primero databi siya sa PSG, Presidential Security Group. Doro-diretso na tabi ito, hasta ngunyan, na siya na po ngunyan ang direktor kang anti-kidnapping group. Grabe man sa mga inaragihan na kadipisilan at mga tios man na pamilya, maray kami tios man niya kami pamilya, sanay kami sa trabaho, sabay kami sa mga magagabat na trabaho. Kaya dakulaw na maging inspirasyon sana hindi kan mga lambang saro sa tuya na pag may gusto kang abuton, dapat day ka maguntok, day ka magpundo. Diretso lang, postro mo lang ang sa imong pangarap sa buhay, tamalay mo. Pag abot ki panahon, maabot mo man ang pigpapangarap mo. Sa hanay po kang kapulisan, sa PNP and dyan sa iba pang mga organisasyon, dipisilon po kuwahon ang bituin. Dipisilon po kuwahon iyan na ranggong star. Nagkakapira sa natabi kayan ang nakakakua. Uyan bagang star dyan sa balikat ninda, dyan sa shoulder ninda. Susunod lang bigday na may star. May kasabihan bagang susungkitin ko ang bituin para lang sa iyo. Mga nag-relasyon bagadi. Ngayon, susungkitin ko ang bituin at ibibigay ko para sa iyo lamang. So, imposible ho na sungkiton mo ang sarong star. Yang bituin na yan, yang star na yan, dipisilon po talaga. Kundi sa pagiging determinado, porsigido, o nakuha kan sarong taga Malinaw, asin ngunyan, nagkakapot siya sa halangkaw na posisyon sa sarong departamento kang Philippine National Police. So, yan ang magayuno na mensahe duman na sana sa mga nangangarap man, lalong-lalo na sa mga henerasyon tabi ngunyan. Kung ano tabi ang gusto nindo, postro nilang nindo. Dara-diretso lang, dahil po kamo magsuko. Dahil ko na ngayag kaya, masuko na ngaya ko. Pahit siya na ngaya, basta buruhay. Hilingan na po nindo, si General Kansilaw. Taga dyan yan sa Barangay Tuliw. Si Police Brigadier General Glicerio. Karataw ini Karataw Kansilaw. Yugo nindo yan. Ini ang primero databi. Saro sa primero.
na may ranggong general o nataga dyan sa Banwaan kang Malinaw. Yo? So congratulations kasudma, pinagtawan ininin na onra kan lokal na gobyerno kang Malinaw and kan sanggunian bayan. Yo, nagkaigwaman ki dit na pag restoryahan duman. So ini ang saro tadua ini sabay sinabay kasudma si General Cansilao gari madali na ini magkritero man unya na taon. Yo, aluyo naman sa serbisyo kaya madali na ini mag-retire. Sa saro patabi mga tugang na tinagtawan manin onra kasudma kang LGU Malinaw asin kan sanggunian bayan saro mana General man Fire Chief Superintendent Renato B. Capus. Siya tabi ang direktor kang Special Rescue Force kang Bureau of Fire Protection. Yo, sandali tabi ta ipapadagos tayo na di. Palaugon ta mo na ang report dyan sa luwas. 42 minutos lipas po ang 7 o'clock in the morning. Nasa linya muna si Sir Tony. Sir Tony, good morning sa imo, Sir Tony. Yes, happy Mox, good morning. And good morning man sa mga talantabay. Kumusta mo lang signal ka? Very good on. Go ahead, tabi, Sir Ton. Alright, sabi Sir Mox sa mga dugang pang informasyon. Halato na sana ang schedule kan magiging payout kan so na inot ko bag na ipabalita sa mga Sir Mox. So pag-abot din sa fuel subsidy kan mga tricycle drivers, operators, passenger boats digdi sa Banwaan kan Bakacailbay. Kung saan kaso hapon sa ginibong regular na sesyon na-aprobara na ni Tabi sa Mahok sa ikatulo. Na-aprobara na. Sentinel na sa project. Aha. So, ibig sabihin, may makukuhaan na pundo. Roger ko dati. Matapos ang nagkapilang sesyon na pinag-urulayan ang naunang bita ng lockdown, kaso hapon, talagang natawanan na ni Roger. So finalmente nang approve na and halato na sa nako na rin ma-payout. Roger to that. Kaya dakulang pasasalamat man kan mga naonsalado kan transport, lalo na yung mga salado kan mga tricycle drivers digdi sa naunang bita ng Banwaan. And siyempre pa kay Bagaca Municipal Councilor Rodel Villesa sa bagaan otol kay nay. And pina-aprobaran sa kay Mayor Nuki Bumbales. Pira ang mga tricycle driver diyan tabi sa to na naka-register? Mga pira man. Dahil ko pa nakuha so total na bilang na numero, total na numero kan mga matatawan ganito nasa ano pa ni dahil pa na finalize pa ni Tabi Sir Mox. Sa Malinaw so mga nakarehistro mga 1400 magpa 500 kasi may record mabagan dyan ta nag-renew bagayan kan sa indang prangkisa dyan sa munisipyo. Roger ko dat. And iyan and sa Ramon ta kung tira man ang ganang totalmente na mapabilitasyon kini na naunlupita ng fuel subsidy sa mga project. San Ribo man, San Ribo. So proposal San Ribo. Apoy kanday na. Nag-atid na. San Ribo sana. Ay daw sa Malinaw, mo ragang Malinaw. Apwira kang 1,000 nali sa LGU, may 5 kilong bagas pa. Tigre 5 kilong bagas. Pag-iurag pa lang. sabi nga ni kay ibang munisipyo, sana all. Sa tabako gani, wala man. Suali sa LGU. Mabagas pa si Mayor. Maurag so. Halin ito kay Gubrosal. Halin na kay Gubrosal. Roger. Ipinanao man ni Mayor si.
Yan maura. Nagkataon man na nagkaigwa man ng gano'n. Oh, And, ikaw man na tinaw dyan sa baka may idagdag ba ni Mayor? kaya yan, sa loob sa magandang na balita man, digdi sa banwaan kan Bakakay na may halaton na ayuda pag ining pagpapatitil sa video, ining mga para-tricycle kadigdi. So, na-receive na rin databi, Sir Tony, so sa national na 5K. Nag-payout na ba sa BOTC? Bako? Nagpo naman. Nagkaging ayun ha. Arimate na ito. Ubus na ito. Oo. Nagkapariban na tagal sa mga agong. Ubus na ito. At least may asahan pa silang 1,000 sa LGU man. Okay, sige. Yan dami sa mga kampanya impormasyon ibig sa kanyang lokasyon para sa programa ng Serbisyo Siniparo para Kriste. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige. Salamat tabi, Sir Tony. Hindi may aasahan lamang sa mga tricycle driver na pigwo 1,000 pesos dyan sa LGU Bakakay. Nakapiot na baga so mga tricycle driver, so ayuda hali sa national, so 5K igwa man sindada dyan sa LG yung itatao. Okay, saro patabi mga tugang sa aki man kang malinaw noon, aki nin malinaw na tigtawan man ki onra asin na pag-recognisar kang LG yung malinaw asin sanggunian bayan. Iyo po si Fire Chief Superintendent Renato B. Capos. Siya po ang direktor kang Special Rescue Force kang Bureau of Fire Protection BFP. Ini palan si General Capos, taga dyan man ini sa Labnig. Mga Capos, mga kaparyentes pa ni Mayor Xi. And ang kababata kaini palan si Vice Mayor Abby Cargullo, Papadong. So istorya ni General Capos kasudma kung paano so pagkabuhay niya, paano so mga inaragihan niya. Saro sa mga istorya duman na magkakloson palan sinda, magkabarkadaon sinda kasi Vice Mayor Abby Cargullo. Magkababata nga ni, kakawat-kawat, kung sain-sain, kaiba-iba kung sain na mga pag mga aki pabaga, mga pilyo-pilyo man. Kung gurano kapilyo si Vice Mayor, mas pilyo ngaya ako, sabi ni General Capos. Ngunyan, ang kurso palan kining kinuakang college siya, nursing dyan sa Aquinas University, kunyan UST na. Si Vice Mayor Abby Cargullo, criminology dyan sa Bicol College. Kundi pala nila naging politiko si Vice Mayor Abby Cargullo, pwedeng general naman nila, mapulis baga. Ang kurso niyang kinuha kang college para pulis, criminology. Di yung magbarkada ini, nag-eskwela sa Legazpi. Ang pag-uli ngayon kayan dyan sa Labnig, minsan nagkakasabayan sinda, nakalunad pa sa auto. Ang auto daka ito, dahil minalarga ang auto, pasiring dyan sa Labnig, kunda pano hanggang taplod. Naglulunod sinda kasi Vice Mayor Abby Cargullo sa taplod. Ngunyan, paano nga ako nakalaog sa Bureau of Fire o kaya sa Academy? Ang may sala nga kang pakalaog ko digdi si Vice Mayor Abby Cargullo ta. Si Vice Mayor Abby Cargullo igwa ki form so form bagang so application form sa PNPA. Mabang na nagbabiyahe sinda, may sinirok si
Vice Mayor Abby Cargullo, pigpapiling duman sa, abang nagdadalagan so auto sa top lodging na, pigpapiling sa application na ngaya, pilapan mo ngaya, ni mag-apply ka digdi. Tanarsing nga ni siya, pipagpa-apply da siya ni Vice Mayor Abby Cargullo na magpulis. Di, man niya ako pwedeng itatang pangarap ni General Capos nga ni, yung nga ni mag-abroad. Takang inutbagan mga panahon, pag graduate ka itong nursing, naging nurse ka, maurag ang trabaho mo, pag lalo na pag abroad ka. Diyo. Basta, si Vice Mayor Abner Cargullo na daso nag-fill up kang form. Pero pig-fill up na duman sa form, so pangaran na ni General Capos. Pighapot sa nada siya. O ano nga digdi lagta? Ano nga ang middle name mo? Aro nga ka, tira nga edad mo, aro nga ka, kung date of birth, pangaro ka. So mga application form, piglalagan niya. May nahiling lamang ako sa social media nga. Tabangi daw nga kini pag-fill up kang form. Kung ano-ano sa tiktaram. Diyo. Basta napilapan. Tapos nagpirma na sa nadatabi si Colonel Capos duman sa application. O yun na ito, nakalaog. Nag-exam, nakapasar. Nakalaog lugod si General Capos. Yun na yan. Graduado sa Philippine National Police Academy. Dumana nagpo. Tas si Vice Mayor Abby Cargullo pala, dahil naman palang pwedeng mag-pulis ta. College pa sana pala, nag-agum na. Dahil man pwede ngayon digdi sa ma-apply ka ngayon sa Philippine National Police Academy, dapat dahil kang agum. Ngunyan kung pikion mo man nga pag na-find out na nag-uti ka naman sa application mo, masasayang supagal mo, madidismiss ka man sa nangaya. O kaya itinauna sa nangaya sa kuya ni Vice Mayor Abby Cargullo, ito support. O dumana nagpo, nakagraduar tabi sa Philippine National Police Academy ini si General Capos. Kundi, ang ibang istorya kay ni sa mga masunod na atyan, istorya ta duman sa sunod na programa ta, mas dakol-dakol ining istorya si General Capos pag-abot dyan sa Banwaan kang Malinaw. Dakulaon kay ni ang na-i-contribute dyan sa Banwaan kang Malinaw sa paagi kang Bureau of Fire Protection. O tasya na kay to sa Regional Director digdi kang BFP. Talagang priority niya man sa Banwaan kang Malinaw. So at yan ipapadagos tando man sa programang Sutama Sana, and so mga mensahe ipapadarang ko sa inyo sa Biyernes. Dumantabi sa programa kang LGU Malinaw, sa Bagong Malinaw pag Biyernes 10 to 11 AM sa 107.7 radyo natin Tabaco. So at yan ipapadagos tayo sa ninitabi daman sa satuyang sarong programa ta. Kulang na tabi kita sa oras. Dagdi kay General Capos. Magayon ang istorya kay ni tiyan tabi, itadagos ta yan. Sige. Serbisyo Asin Reparo. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Batang-bata ka lang at akala mo na alam mo na ang lahat na kailangan mong malaman. Buhay ay di ganyan. Tanggapin mo na lang ang katotohanan na ikaw ay isang musmus lang na wala pang alam.
Serbisyo Asin Ripa. Igwa na lang po kita 4 minutos bago po mag-alas 8 tabi. Capraul Bobier Villanueva. Diyan sa Barangay Comun, good morning. Dali ng piyesa sa Indonesia. Oy, tabi ka. Ininan pagkataon mo siguro magkandidato talaga dyan sa Comun. Ikaw ang pag-asa na maging maray dyan na opisyal sa Indo. Masolusyonan mo lamang ang mga problema nindo dyan sa barangay. Lalo na sa tubig. Tindihan problema pala dyan yung sa tubig sa Comun. Taman-tama ini, makarandidato, magraduar na sa ibang mga opisyal dyan. O di ka naman tabi Capraul. Paita na. Gari lawas manggirara ang eleksyon. Handa na baga databi ang COMELEC. Handa ng COMELEC sa eleksyon sa Nobyembre tabi. Kahit ganyan ang kinala, Alalawas ngayon. alam ko Ege, maray man niya mapalitan ng yung mga opisyal mga nagdi. Dahil man niya makamugtakat. kahit matapan man. Mga opisyalis na iba dahil lamang ipagkaaram sa mundo. Ang aram sa na mag-honorarium. Ingat po kamo ha, may mga nagkakasuruspindi, may mga nagkakarasuhan ng mga barangay opisyal. Tiga sabi ko sa Indo, maglaw ka mo dyan, dapat may aram ka mo. So iba dahil man kiaram, ang aram may honorarium. Pangyari sa kinabanadi. Oy, mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday. Petsa 29 po kita kang Abril taon 2026. Sa pangaran po ni Maestro Nil Adtuon, ni Sir Tony dyan sa luwas. Sa pangaran po ni Madam Maylin, kang MBY Dormitory. Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela, kawan man dyan si Cap Susan Nabor kang Istansya, Marami ka pang kailangan. BM Attorney Giayo Bongao, BM Carol Siga Asin Vic Siga Jr., Best Kapi Green, 6-in-1 na complete herbal mix. Bata ka lang at akalam. Salamat. Alam Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. pagraranas ang At yan po, so iba sa programa Tasutama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. ay isang munting mga isulang. Saga naman, digdi po sa programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos, dumo, arigato, iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Ripa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso
asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.